Niu, un giorno saranno penalizzati gli ultracinquantenni. Ad esempio, non ci ponnu jiri cchiù a lavoro. A meno che non si mèttinu intra li veni un vaccinu obbligatoriu. Così raschi, come? No! Non ci può essere. Non è vero. Ada sta cu lu pinsieru. Ca l'astoni mettu in culu. No! No! Addo' misu la porta? Ehi, ehi. Dammi li chiavi! Li chiavi! U BMW è scasciatu. Iri stramuerti di ziana. Zianima? Mica muertu, zianima. Se n'è sciutu. Ehi, la vuoi sapè na cosa? Puertu propriu na facci di merda. Pizza ci non dici pizza. Cu la manu sopra la pizza.